agus fàilte oirbh gu SpeakGaelic. Welcome to SpeakGaelic. I'm going to start by asking a question, which will give you a clue as to what we'll be looking at in this episode. A bheil an t-acras oirbh? Are you hungry? A bheil an t-acras oirbh? I suspect we'll all be heading to the kitchen shortly, as our theme is biadh agus deoch. Food and drink. Biadh agus deoch. And since it is, I'm going to share another great Gaelic phrase with you. Tha an t-acras gam tholladh. It's another one that gets slightly lost in translation. Literally, it's, "The hunger is making a hole in me." But it simply means, "I'm starving." Tha an t-acras gam tholladh. I'll try and let you hear it again a few more times during the next half hour. But first, let's see what's ahead of us. How to say what you like to eat and drink. Gabhaidh mi tart. 'S toil leam tart. Calum MacLean samples a genuine Scottish delicacy. Talk about food in the past and future tenses. Ith mi bracaist aig 8 uairean. And we'll meet learner Kenny MacLeod, who's rediscovered his passion for Gaelic. There's a lot to look forward to, so I think it's time to speak Gaelic. A bheil sibh deiseil? Are you ready? A bheil sibh deiseil? Let's start. The Gaelic for food is biadh. Biadh. And drink, deoch. Deoch. Biadh agus deoch. Food and drink. Biadh agus deoch. And before we move on, we should really learn the words for the main meal times. Bracaist. Breakfast. Bracaist. And lunch. Lòn. Lunch. Lòn. And dìnnear. Dinner. Dìnnear. If you would like something to eat or drink, you say, "Tha mi ag iarraidh." I am wanting. I want. Or, I would like. Tha mi ag iarraidh. Followed by whatever it is you want. For example, tha mi ag iarraidh cupa tì. I would like a cup of tea. Tha mi ag iarraidh cupa tì. If you're hungry, you say, "Tha an t-acras orm." I'm hungry. Tha an t-acras orm. And if you're thirsty, it's, "Tha am pàigh orm." I'm thirsty. Tha am pàigh orm. Now, to be hospitable and offer a friend some food or drink, you ask, "An gabh thu?" Will you take or will you have? An gabh thu? Maybe a cup of tea. An gabh thu cupa tì? Will you take a cup of tea? An gabh thu cupa tì? And the response to that will almost certainly be, "Gabhaidh." I will. Gabhaidh. Not, "Cha ghabh." I won't. Cha ghabh. Gabhaidh and cha ghabh. Let's listen to some of these phrases being used in this conversation. A bheil an t-acras ort? Tha, tha an t-acras orm. Dè tha thu ag iarraidh, ma-thà? Tha mi ag iarraidh aran. An gabh thu tost? Gabhaidh, gabhaidh mi tost. 'S toil leam tost. A bheil an t-acras oirbhse? Chan eil an t-acras orm, ach tha am pàigh orm. A bheil am pàigh ort fhèin? Tha am pàigh orm. An gabh thu cofaidh? Ugh, cha ghabh, cha ghabh mi cofaidh idir. An gabh thu sùgh? Gabhaidh, gabhaidh mi sùgh orains. Glè mhath. Sùgh orains agus tost. Dè tha sibhse ag òl? Tì? Uill, is toil leam tì, ach 's e cofaidh as fheàrr leam. Gabhaidh mise cofaidh le bainne. Agus sùgh orains le tost. Did you recognise some of the words and phrases used there? Màiri asked Màrtainn, "A bheil an t-acras ort?" Are you hungry? A bheil an t-acras ort? To which he replied, Tha, tha an t-acras orm. Yes, I am hungry. Tha an t-acras orm. Màiri then went on to ask, Dè tha thu ag iarraidh? What do you want? Dè tha thu ag iarraidh? And he said, Tha mi ag iarraidh aran. I would like bread. Tha mi ag iarraidh aran. We also heard Màiri say, Tha am pathadh orm. I'm thirsty. Tha am pathadh orm. And she asked Màrtainn, A bheil am pathadh ort fhèin? Are you thirsty? A bheil am pathadh ort fhèin? You'll remember that the yes and no responses, tha, yes, and no, chan eil, can be used with these a bheil questions. We were also introduced to an gabh thu, will you have? An gabh thu? Màiri asked Màrtainn, An gabh thu tost? Will you have toast? An gabh thu tost? And Màrtainn said he would. Gabhaidh, is toil leam tost. Yes, I will. I like toast. Gabhaidh, is toil leam tost. And we'll learn more about gabh and gabhaidh in future programmes. But for now, let's listen to some of that conversation again. A bheil an t-acras ort? Tha, tha an t-acras orm. Dè tha thu ag iarraidh, ma-thà? Tha mi ag iarraidh aran. An gabh thu tost? Gabhaidh, gabhaidh mi tost. 'S toil leam tost. A bheil an t-acras oirbhse? Chan eil an t-acras orm, ach tha am pathadh orm. A bheil am pathadh ort fhèin? Tha am pathadh orm. An gabh thu cofaidh? Ugh, cha ghabh, cha ghabh mi cofaidh idir. An gabh thu sùgh? Gabhaidh, gabhaidh mi sùgh orains. Glè mhath. Sùgh orains agus tost. Now it's time for the part of the programme where we get to meet another fantastic learner and hear what inspired them on their journey to speak Gaelic. And we don't just include people who have recently started learning. Maybe you already understand and possibly even speak a little Gaelic, but have lost your confidence and want to build it up again. That's exactly what our next guest is doing. He's Kenny MacLeod from the Isle of Lewis, but before we start talking, let's find out a bit more about him. Hello, is mise Coinneach MacLeòid. I'm Coinneach MacLeod, but some people call me Kenny. Tha mi à Leòdhas, ach tha mi a' fuireach ann an Glaschu. I spoke Gaelic when I was a child, but from a very young age, for some reason, I began to reply to my parents in English. Now I'm determined to get my Gaelic back again. I'm trying to speak it with friends and family. 'S toil leam a bhith a' feuchainn ri Gàidhlig a bhruidhinn. However, day to day, I'm more likely to be speaking English, Russian or French to people across the world. Ah, bonjour Marie. Hola Chris. I work for UEFA on a programme supporting football federations in developing countries outside Europe. And today I'm speaking to the UEFA team in Switzerland who are from countries all over Europe. Follow-up meeting next week to check. I have to admit that singing has taken over some of my free time now, especially in Gaelic. Tha mi air a bhith a' seinn aig a' Mhòd fad bhliadhnaichean, agus sheinn mi còmhla ri Còisir Alba aig Eurovision anns an t-Suain. Cha dìochuimhnich mi an oidhche, bha siud gu bràth. However, my real passion is baking. I love traditional recipes or putting a Scottish twist on a classic bake. I love uploading my baking videos to social media to show people how easy it is to make tasty things and to let them hear a bit of Gaelic. Chòrdadh e rium na videothan agam air fad a dhèanamh anns a' Ghàidhlig. Aon latha 's dòcha. Uill, a Choinnich, fàilte ort do SpeakGaelic. Tapadh leat, ciamar a tha thu, Joy? Gu math, ciamar a tha thu fhèin? Glè mhath, glè mhath. Now, as we saw in the video, we know each other very well, and we're together at Eurovision, which was a fantastic experience. I still cry every time I watch it. Yeah, and has your love for Gaelic song brought you back to the language? I think it has, Joy, actually. When I moved back to Scotland and rejoined a Gaelic choir, it got you back into the Gaelic community, speaking Gaelic, singing in Gaelic, and there's nothing better. No, definitely not. Now, you grew up speaking Gaelic, but sort of lost it along the way. How did that happen? Well, I think during the kind of late 70s and 80s on the islands, there was a push to make sure that the kids were speaking good English, but maybe a bit too far. Yeah. And I took that maybe a wee bit too far as well. And even then, when my parents would speak to me in Gaelic, I would start to speak back in English. And it's kind of stuck. And from that, then maybe a wee bit of the confidence is lost, and you kind of lose the kind of normal way of speaking back in Gaelic. So I need to get that back. And I think that's a story, actually, that many people will recognise. So what language do you speak now to your family? Well, I suppose it depends who I'm speaking to. Yeah. There's a few old aunties that I speak to in Gaelic when I'm at home, but I still falter sometimes, and I think that again is down to a wee bit of confidence in knowing and understanding what everybody is speaking about, but just having that extra wee bit of confidence to speak back and maybe not worry about making too many mistakes. And actually, making mistakes is the best way to learn, because you go, "Oh, okay, I did that, I won't do it again." And you see, you know, when you're speaking to pals or family, they're not going to, you know, question if you get a wee bit of grammar wrong. They're really supportive. And I think that's the thing to always remember, is that everybody wants you to be able to speak Gaelic well and enjoy speaking Gaelic. Yeah. And that's what I definitely want to do. So what advice would you have for people who are maybe in the same boat, would like to speak more Gaelic, but just haven't got there yet? Well, I would say, cùm ort, just keep going and practice. I think it has helped just learning a wee bit of grammar again, and adding that into just speaking naturally. And just don't be afraid to speak. You know, just a wee sentence here or there. And actually, sometimes what helps as well is speaking to other learners. Yes. So that that gives you the confidence as well. And I've really enjoyed doing that. People who are maybe on the same level, who just want to get back into speaking Gaelic on a day-to-day basis, 'cause that's what I want to do. And it is confidence. You know, fake it till you make it. Try and speak as much as you can. Correct. And if you accidentally put in a German word or a Spanish word, yeah, who cares? Who cares? We'll keep trying. Now, do you have a favourite Gaelic word or phrase? Well, I think I do, Joy, actually. I think over the past wee while I've been enjoying being at home, and I use a phrase a lot, bidh blas air luas. And it sort of means there's a time for everything. And I love the kind of the concept of Danish hygge. Yeah. And I'm thinking maybe if blas is the Gaelic version, the Hebridean version of Danish hygge. So just give yourself a wee bit of time to enjoy life. So that's my mantra for this year. I think that is a great one. Well, tapadh leibh, a Choinnich. Thank you so much for coming to see us. Agus cùm ort leis a' Ghàidhlig. Tapadh leat. And we're continuing with the food theme, an toil leibh iasg? Do you like fish? 'S toil leamsa iasg. I like fish. If you're a food and drink fan, you'll love what Calum MacIlleathain, Calum MacLean, has in store for us. Once upon a time near Obar Bhreoig, Arbroath, Obar Bhreoig, there was a fish, an iasg, and this particular fish was a haddock, an adag. Hello, adag. Hello, a Chaluim. And this iasg was very tasty. But then someone discovered you could make it taste even better. No way! It's true! But how? They smoked it. And so was born the Arbroath Smokie. It's like being slapped by a wet fish. The actual home of the smokie is actually 3 miles south of Obar Bhròig in a place called Auchmithie. But I'm not there. I've travelled 35 miles inland to meet up with Iain Spink, whose family have been smoking fish for generations. And he's got dozens of fresh attachs with string around each earball, tail, ready to smoke. Hi, Iain. Hello, Calum. How you doing? Not bad. Yourself? Aye, not too bad, aye. No smoke without fire. What's going on here? That's for sure. Yeah, well, I'm gonna make you some smokies today. Okay. So what happens next is we wait patiently for this fire to get a nice, good, solid hold, and then we take the fish, put it on top of the barrel, and then we take the hessian bags, they go all across the top, cover it up, all the flames die down, and the fish will just cook slowly, hopefully for about 40 minutes. Brilliant. Simple as that. Iain uses a mix of hardwoods to get his own distinctive taste. And with the fire now producing enough ceò, smoke, ceò, it's time to hang the attachs. Perfect. Why is it so important that they're all facing the same way? Why does it matter? Because I go by sight as to when they're cooked, not by time. So I judge by the colour. What makes hessian such a good material? Why use that? For windy days like this, I can just damp it down a bit and just let it regulate the fire. What do we do now then? We wait patiently for 25 minutes, or maybe about 20 minutes perhaps, and then we go and have a cup of tea. Good, let's go. Nice and slow. Smoke follows beauty, isn't that what they say? 45 minutes later and the iasg is ready. But today, as I'm more than 5 miles out of Arbroath, these attachs can't be called Arbroath smokies due to their protected status. So, for one day only, let's just call them Calum smokies. Yes, I like the sound of that, and I did help. That's your tea ready, Calum. Excellent. I haven't eaten all day in preparation for this. Okay. Right, hope it's not gonna disappoint. Freshly smoked, straight off the fire. How's that? That looks sensational. Atach smocte. Tasty. Blasta. Can I have some? No, my atach. Blasta dha-rìribh. Incredibly tasty. Tapadh leat, a Chaluim. Thank you, Calum, and your fishy friend. He really does get to some great places and meet some interesting people, doesn't he? And thanks to Calum, we now know that iasg is fish, atach is haddock, ceò is smoke, ceò. And if you want to catch up with his exploits at any time, head over to our website, where you'll find some more of Calum's unique take on the language. And don't forget to follow us on all of the social media platforms for a behind-the-scenes look at what he gets up to. But now, a bheil sibh deiseil? It's time to speak some more Gaelic. If you want to ask someone what it is they're eating, you say, "Dè tha thu ag ithe?" What are you eating? Dè tha thu ag ithe? And if you want to ask what they're drinking, it's "Dè tha thu ag òl?" What are you drinking? Dè tha thu ag òl? To tell someone what it is you're eating, you say, "Tha mi ag ithe," and whatever it is. Tha mi ag ithe. For example, tha mi ag ithe ceapaire. I'm eating a sandwich. Tha mi ag ithe ceapaire. And to tell someone what it is you're drinking, tha mi ag òl, and whatever it is. Tha mi ag òl. And if you're drinking wine, something I like to do occasionally, tha mi ag òl fìon. I'm drinking wine. Tha mi ag òl fìon. Finally, to ask what someone has eaten, it's "Dè dh'ith thu?" What did you eat? Dè dh'ith thu? And to reply to that question, you say, Dh'ith mi, followed by whatever it is you've eaten. Dh'ith mi. For example, dh'ith mi ceapaire. I ate a sandwich. Dh'ith mi ceapaire. Let's listen to some of these phrases being used in this next conversation. Feasgar math, a Sheonaidh. Halò, a Mhìcheil. A bheil an t-acras ort? Tha an t-acras orm. Tha e ùr feasgar. Seo lòn. Dè tha thu ag ithe? Tha mi ag ithe ceapaire le càise. Dè tha thu ag òl? Tha mi ag òl tì. Is toil leam tì. Is toil leam cofaidh cuideachd. Ach 's e tì as fheàrr leam. Nach eil an t-acras oirbh? Chan eil an t-acras orm. An do dh'ith sibh biadh an-diugh? Dh'ith. Dh'ith mi bracaist aig 8 uairean. Dh'ith mi brochan agus dh'òl mi tì. Dh'ith mise measan, yogurt is tost, agus dh'òl mi cofaidh. Cha bhi mi ag ithe lòn. Bidh mi ag ithe bracaist agus bidh mi ag ithe dìnnear. Dè bhios sibh ag ithe a-nochd? Bidh mi ag ithe iasg agus buntàta. Is toil leam iasg. Dè bhios sibh ag òl? Bidh mi ag òl fìon geal. 'S e fìon geal as fheàrr leam. Dè bhios tu fhèin ag ithe a-nochd? Bidh mise ag ithe pizza agus ag òl leann. Leann agus pizza? Uill, uill. Halò, a Mhìcheil. Halò, Elsie. Dè bhios sibhse ag ithe airson dìnnear a-nochd? Bidh mise ag ithe iasg is buntàta is ag òl fìon geal. Is toil leam iasg agus is fìor thoil leam fìon geal. Did you recognise some of the words and phrases there? We heard the three main meal times. Bracaist, breakfast. Bracaist. Lunch. Lòn. Lòn. And dinner. Dìnnear. Dìnnear. Mìcheal asked Seonaidh, An do dh'ith sibh biadh an-diugh? Have you eaten food today? An do dh'ith sibh biadh an-diugh? And Seonaidh replied, Dh'ith mi bracaist aig 8 uairean. I ate breakfast at 8. Dh'ith mi bracaist aig 8 uairean. He then told Mìcheal what he ate. Dh'ith mi brochan agus dh'òl mi tì. I ate porridge and I drank tea. Dh'ith mi brochan agus dh'òl mi tì. Mìcheal also told us what he drank with his breakfast. Dh'òl mi cofaidh. I drank coffee. Dh'òl mi cofaidh. To say you like something, remember, it's is toil leam. But to say you prefer something else, we use the phrase as fheàrr leam. We heard Seonaidh say, Is toil leam cofaidh. I like coffee. Is toil leam cofaidh. And he went on to say, Ach 's e tì as fheàrr leam. But it's tea I prefer. Ach 's e tì as fheàrr leam. Let's listen to some of that conversation again. And you can watch all of the conversations in this series as often as you like on our website, supported by Bilingual Transcriptions. Feasgar math, a Sheonaidh. Halò, a Mhìcheil. A bheil an t-acras ort? Tha an t-acras orm. Tha e ùr feasgar. Seo lòn. Dè tha thu ag ithe? Tha mi ag ithe ceapaire le càise. Dè tha thu ag òl? Tha mi ag òl tì. Is toil leam tì. Is toil leam cofaidh cuideachd. Ach 's e tì as fheàrr leam. Nach eil an t-acras oirbh? Chan eil an t-acras orm. An do dh'ith sibh biadh an-diugh? Dh'ith. Dh'ith mi bracaist aig 8 uairean. Dh'ith mi brochan agus dh'òl mi tì. Dh'ith mise measan, yogurt is tost, agus dh'òl mi cofaidh. Word order in Gaelic differs when saying someone is hungry or thirsty. Tha an t-acras air Màrtainn. The hunger's on Màrtainn. Or, Mary's thirsty. Tha am pathadh air Màiri. In Gaelic we say that the hunger or the thirst is on them. To say I'm hungry or you're thirsty, we need the words for on me, orm, and on you, ort. A bheil an t-acras ort? Are you hungry? On him is air, and on her is oirre. Is he thirsty? A bheil am pathadh air? And is she thirsty? A bheil am pathadh oirre? Tha an t-acras orm. I'm hungry. Tha an t-acras orm. But before I go and get something to eat, let's have a look at what we've covered. A bheil an t-acras ort? Are you hungry? A bheil an t-acras ort? Are you thirsty? A bheil am pathadh ort? A bheil am pathadh ort? And to answer, we use tha and chan eil. Yes and no. Tha and chan eil. To ask what someone has eaten, it's dè dh'ith thu? What did you eat? Dè dh'ith thu? And to reply, dh'ith mi. And whatever it is you've eaten. Dh'ith mi. And finally, if you like something, is toil leam. I like. Is toil leam. But to say you prefer something else, we use the phrase as fheàrr leam. I prefer. As fheàrr leam. Agus 's fheàrr dhòmhsa falbh, tha an t-acras gam tholladh. I'd better go and get something to eat because I'm starving. Remember, you can find more detailed learning notes on our website, as well as information about language classes you can join. You can listen to our podcasts on BBC Sounds, and you can also watch all of the programmes in this series on BBC iPlayer. There's plenty there to keep you going until our next episode. Until the next time, tìoraidh an-dràsta.